IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, dito pang detalye, go! Naibida ti Rice sa Paddy Art Ken Corn Maize Project iti pasukin sa sagot ti Ilocos Norte Agricultural College kung INAP iti Schools Division of Ilocos Norte wano SDOIN. Tampok dito iti mahen ni Atty. Donato Balderas Jr. iti Schools Division Superintendent ken ti Maize Corn Maize anay sagot met kini Dr. Joyuli May Domingo, the Assistant Schools Division Superintendent. Imunan anay sayang kat yan unveiling ceremony kinatandaran nagiti dignitaries, local officials kinda dumapay bisbisita pakairamanan iti matang dagiti panakabagiti DA Philrice Batangas City. Sigun natin impormasyon, malaksi diti panakaisago diti Benlig Edukasyon ken Agrikultura ket makita pa ti banner nga SDOIN grade ken thumbs up asumin simbolo iti panagasaganan para iti palarong pambansa 2025. May naitira ito ket nagbibinadangan dagiti agriculture student iti grade 9 ken 10 ti Rice Paddy Art ken dagiti Met College student iti INAC ti Corn Maize. Kay mula dagito iti bulan ti Marso ket ada iti na mapulong aldaw apan naguray tapno makita iti kabuklan a resulta iti nasao nga agricultural art. Nice. Damag iti ili ti pasukin kanwal ki 99.5 bas nawag Idol John 15